Sábadu fin de semana ne'e, iha salaun IOB Fomento Dili, Institute of Business realiza konferénsia internasionál ho tema Rekursu Umanu Kriativu no Inovativu iha Kontestu Ekonómiku, Prátika kona-ba Dezenvolvimentu Emprezariál Dijitál, iha área temátika mak hanesan eko-inovasaun hanesan kondutór ba reziliénsia, kresimentu finanseiru sustentável, kapitalizasaun iha rekursu lokál, teknolojia ho tradisaun, no enkuadramentu reguladór ba negósiu sustentável. Reitór IOB iha entrevista hateten, konferénsia internasionál ne'e hanesan atu prenxe rekizitus bainhira estudante sira atu remata sira-nia programa mestradu. Ohin IOB halo hanesan ita-boot dehan konferénsia pós-graduasaun nian ba dala rua, ne'ebé estudante mestradu sira ninia rekizitus para antes sira atu akaba sira-nia estudu, sira presiza tenke ser halo lai aprezentasaun ba sira-nia peskiza sira, no mós sira tenke ser publika, nune'e ohin ita mós halo publikasaun ba iha jornál akadémiku ida ne'ebé mak ita-boot dehan Timor Lorosa'e Journal of Business and Innovation. Sira-ne'e estudante mestradu, sira estudu sira-ne'e durante tinan rua, ne'e duni agora sira iha anu finál ona, ne'ebé tinan ida-ne'e sira sei akaba. Maibé antes de sira atu akaba, sira tenke ser publika tiha lai jornál akadémiku ida ne'ebé mak ita bolu Turbin, no mós sira tenke ser halo aprezentasaun. Ne'e mak ohin ita halo aprezenta. Tuir Sekretáriu Jerál G7 Mais hateten, matéria ne'ebé mak aprezenta ba estudante ba programa mestradu mak kona-ba komparasaun husi país pós-konflitu sira, liuliu performance ba pozisaun Timor-Leste nian. Profesór Brett Inder husi Monash University, ema na'in rua mak mai fahe tipu hanesan perspetiva ne'e kona-ba rekursus umanus, em termos de job market, ho mós desizoens, buat sira ne'ebé ke ita ko'alia kona-ba digital economy, ba futuru, oinsá mak ita Timor-Leste bele kompete iha nivel la'ós iha nasionál, mas iha nivel internasionál. Portantu, ho buat sira-ne'e mak ohin ita halo abordajen simples ida iha semináriu ne'e. Aleinde ne'e, estudante programa mestradu hateten, peskiza sira ne'ebé mak sira bazeia ba títulu ne'ebé aprova husi IOB. Hosi parte ami, estudante iha post graduate nian, ami sente katak peskiza ne'ebé maka ami halo, i bazeia ba ami-nia títulu ne'ebé maka hetan ona akordu hosi parte Institute of IOB, i nune'e prosesu tomak ami liu ona, nune'e ohin tama iha parte segundu konferénsia internasionál ne'e, ne'ebé maka ami tenke tuir, ne'e bazeia ba regras ne'ebé maka hosi parte Institute of IOB hato'o mai ita, hato'o mai ami. I depois ne'e hotu ami parte peskizadór sira, liuliu ami ne'ebé maka ohin loron iha ne'e sei halo aprezentasaun mós ba iha sala ida-idak nia tuirmai. Entretantu, iha konferénsia internasionál kona-ba pós-graduasaun ba daruak, IOB lansa ba jornál sientífika ho naran Timor Lorosa'e, Jornál Bisnis no Inovasaun Torbin.